Puila Boisakni salo wanjwirokni bisi kwtalno kitingwi hasteni joto hati gwnangwi nugwi mankha manwi khwnwi painairokni kuhuk laimani. Phiyaba koktisalo hatini joto manwi khwnwini mulaja tong kosong borokni yaphani phataro nokha saka kasajak puhan tei desi tokni mulaja. Bisi brumni hai kheno Puila Boisakni salo joto hati gwnangwi nugwi mankha manwi khwnwi painairokni kuthum laimung. Abo hai kheno a tei kwtwi phalnogo kuthum laikha tong kosong lukurok. Aboni bagwi Puila Boisakni salo sak sakni muchung twi a rok pailaikha lukurok. Abo hai kheno khoroksa a phalnai saka taklai bisio a kwbangma kasakha hatio tei sersa ilish a phaljakha 1700 khwlaiwi. Abo hai kheno a salo katla a, athuk, rui tei juda juda a rok hatio nokhorkha. Abo hai kheno nokha sakao kasajak puhan tei desi tokni mulaja. উপলক্ষে বাজারটা আসলে বেশি একটা ভালো না, বুঝলি? মাছ যেন কিনছি, দেখেন না, বাজার কাস্টমারের কম। পাবদা মাছ, হ্যাঁ, 500 টাকা বেশি, দেখেন আমরা তো কাস্টমার। পুরো মাছ আছে, হ্যাঁ, 600 টাকা বেশি, কাস্টমার আয় না। আইর মাছ 600 টাকা বেশি, আয় না। চিতল মাছ কাটা বেশি 700 টাকা, ভেটকি মাছ বেশি কাটা 800, 900 টাকা, কাতল মাছ বেশি 500 টাকা। ওই পমফ্রেট আছে, পমফ্রেট বেশি 600 টাকা। এর দূরে বাজার বেশি ভালো না তো, আমাদের বাজার বেশি ভালো না। কে রে, কি কারণে কিছু কি কারণে ভাই? এই তো সেকেন্ড স্যাটারডে বন্ধ গেছে, শুক্রবারে বন্ধ গেছে, বাংলাতে মাছ কম আইছে, এই কারণে বাজার পেয়ে নেই। বাংলার মাছ আইলে বাজারটা একটু ভালো হইবে। বাংলার মাছ নাই, বাইরের মাছ, হ্যাঁ, কলকাতার মাছ, আমরা অন্যের মাছ, এই কারণে বাজারটা একটু ভালো হইবে। বাংলার মাছ যেন আইছে একটু কম। Yang tei khaksa phaising phungni simino a tei tohan painani bagwi phalnogo lukurokni bangmari mokolo kwlaikha. Tei kwtwi phalnogobo lukurokni bangmari haikheno mokolo kwlaikha. Haiphano hatini joto manwi khwnwini mulaja tong kosong borokni yaphani phataro. Rajakhor Agulni simi Pranamni kokthum, Chini Khorang.